Wel, os ydw a chryso i'r Oedfa'r heno, dda iawn i ni gael gweld yn gilydd a cyfarfod fel hyn neu addoli Duw yn enw Nadfres Grist. Does dim llawer o gyfeiriadau neu pwysig ar y sgrin, dyn ni sylwch chi at gwrgweddi nos Fawrth yn fel arfer fel hyn a Zoom a hefyd yma. A hefyd bore dydd Sadwrn mae'r merched yn cwrdd eto i drafod llyfr. Felly, os gallwch chi wneud i bore dydd Sadwrn, cofiwch am hynny. Dyna'r cyfan, gyrwch ni weddio. Diolch i ti, o Dduw Tad am bob peth da ni wedi derbyn oddi wrtho ti heddiw. Diolch i ti am gael cwrdd gyda gilydd y bore yma a helpa ni i feddwl o ddifri dros yr hyn mae yn ei olygu i dy ddilyn di i gyfri'r gost. Diolch i ti. Bod ni nawr yn gallu cwrdd gyda'i gilydd a dod i dy bresenoldeb di y Duw Sanctaidd. A hynny'n unig oherwydd gwaith yr Arglwyddes i Grist. Diolch i ti. Yn bod ni yn unig yn derbyn maddeuant yn ei enw ni. Ond dy fod ti hefyd yn cyfri ni sydd yn euog, yn ein cyfrif ni yn ddi-euog. Ni sydd yn anghyfiawn ac yn llawn beiliau. Bod ti yn cyfri ni yn gyfiawn os i ni wedi credu ac ymddiried yn yr Arglwyddes i Grist. Diolch i ti am y rhodd rhad yma. Diolch am yr efengyl. Yn gwyddio y bethau yma sy'n gyfarwydd iawn i ni. Wir yn ein lloni ni, yn ein cyffroi ni, fe wedi bod gyda ni ddiolch yn ein colonnau bob dydd ac am roi yn bywydau yn fwy i ti fel offro. Rwy'n ar oedfa yma nawr, ti bod gyda Emyr a pob un ohono ni, helpa ni i wrando, helpa ni, ni wir angen dy nerth ti, nerth ysbryd lan, fel bod ni yn mynd o yma, wedi elwa o fod yma, wedi cael yn dysgu, wedi cael yn dwyn yn agosach ato ti, ac am fyw bywydau sy'n dwyn clod i ti. Na ni yn roedd a gwna ni yn ddiolchgar ac yn llawen. Yn gofyn am gyda ti yn gogoneddi dy enw dy hun yn ein plith ni a ble bynnag heno mewn cyfeiliau ac eglwysi trwy Caerdydd, trwy'n gwlad ni yn gweddio lle mae dair yn cael ei esbonio i brigethu nawr. Ni yn gweddio bydd yna o'r newydd yn dod ata ti ac i gredu yn yr Arglwyddes i Grist i gwiredwr nhw a'i harglwydd nhw. Derbyn ni nawr, maddau ni o bai yn enw Iesu Grist. Amen. Diolch Dewi. Byddwn ni barhau i addoli gyda'n gilydd trwy gannu rhif 721 yn y llyfr ymynau. 721. O arglwydd graso, trig ar ha, a symud bla y gwledydd. Darostwng falchder calon dyn a nwydau'r blin o'r thrynydd. A disgyn hedloedd byd o'r bron i rodion isel, gerdd y bron, i'r union, bydd arweinydd. Ac ymlaen, yn ei sefyll i ganu, dyn gilydd. Oh,
Ond mae'n darlleniad ni heno yn dod o lyfr Daniel. Llyfr y proffwyd Daniel, pennod 4. Ac ni'n mynd i ddarllen y bennod ar ei hyd gyda'n gilydd. Daniel, pennod 4. Dyma air ein Duw ni. Y brenin Nebuchadnezzar at yr holl bobloedd a chenhedloedd ac ieithoedd trwy'r byd I gyd. Bydded heddwch I chwi. Dewisais ddadlennu'r arwyddion a'r rhyfeddodau a wnaeth y Duw goruchaf am I. Mor fawr yw ei arwyddion ef. Mor nerthol ei rhyfeddodau. Y mae ei frenhiniaeth yn frenhiniaeth dragwyddol. A'i arglwyddiaeth o genhedlaeth I genhedlaeth. Yr oeddwn I, Nebuchadnezzar, yn mwynhau bywyd braf yn fy nhi, a moethusrwydd yn fy llys. Tra oedd yn ar fy ngwely, cafais freuddwyd am dychrynnodd, ac yn hyrfwyd fi gan fy nychmygion, a chododd fy ngweledigaethau arswyd arnaf. Gorchmynnais ddwy'n ataf holl ddoethion Babylon I ddehongli fy mreiddwyd. Pan ddaeth y diwyniaid, y swynwyr, y caldeaid a'r hudolwyr, a droddais y freuddwyd wrthynt, ond ni fedrent ei dehongli. Yna daeth un arall ataf, sef Daniel, a elwyr Belteshazzar ar ôl fy newi. Dyn yn llawn o ysbryd y duwiau sanctaidd. Ac adroddais fy mreiddwyd wrtho. Belteshazzar, fy mhrif ddewin, gwn fod ysbryd y duwiau sanctaidd ynot, ac nad oes dirgelwch sy'n rhy anodd I tri. Gwrando ar y freuddwyd a welais, a mynegau dehongliad. Dyma fy ngweledigaethau ar fy ngwely. Tra oedd yn edrych, gwelais goeden uchel iawn yng nghanol y ddaear.
Tyfodd y goeden yn fawr a chrif a'i hychder yn cyrraedd i'r entrychion. Roedd i'w gweld o bellteroedd byd. Roedd ei dail yn brydferth a'i ffrwyth yn niferus ac ymborth arni i bopeth byw. Oedd ei tanu cae anifeiliaid loches a thrigau adar yr awyr yn eich anghennau a chai pob creadur byw fwyd ohoni. Tra oedd yn ar fy ngwely yn edrych ar fy ngweledigaethau, gwelwn wyliwr, sanctaidd yn dod i lawr o'r nefoedd ac yn gweiddi'n uchel, torwch y goeden. Llifiwch eich anghennau. Tynnwch ei dail a gwasgarwch ei ffrwyth. Gnewch i'r anifeiliaid ffoi o'ch chysgod a'r adar o'ch anghennau. Ond gadewch y boncif a'i wraidd yn y ddaear a chadwyn o heiar na phres amdano yng nghanol y maes. Bydd gwlith y nefoedd yn ei lychu, a bydd ei le gyda'r anifeiliaid sy'n pori'r ddaear. Newidir y galon ddynol sydd ganddo a rhoi'r calon anifail iddo yn ei lle. Bydd hyn dros 7 cyfnod. Dedfryd y gwylwyr yw hyn, a dyma ddatganiad y rhai sanctaidd. Mwyn i bawb byw wybod mae'r goruchaf sy'n rheoli teyrnasoedd pobl ac yn ei rhoi i'r sawl a fyn ac yn gosod yr isaf yn ben arni. Dyma'r freuddwyd a welais i, y brenin Nebuchadnezzar. Dywed tethau, Belteshazzar, beth yw'r dehongliad? Oherwydd ni fedr yr un o ddoethion fy nheyrnas ei dehongli i mi. Ond medru di am fod ysbryd y Duwie Sanctaidd yn ot. Aeth Daniel a enwyd Belteshazzar yn fyd am funud. A'i feddwl mewn penbleth. Dwedodd y brenin, paid a gadael i'r freuddwyd ar dehongliad y boen i Belteshazzar. Atebodd yntai, boed hon yn freuddwyd i'th gaseion, a'i dehongliad i'th elynion. Y goeden a welais yn tyfu'n fawr a chrif, a'i chychter yn cyrraedd i'r entrychion ac i'w gweld o bellteroedd y byd, a'i dail yn brydferth, a'i ffrwyth yn niferus, ac ymborth arni i bopeth, a lloches i anifeiliaid oedd ei tanu, a chartref i adar yr awyr yn eich anghennau, ti o frenin yw'r goeden honno. Roes wedi tyfu'n fawr a chrif. Ath fawredd wedi cynyddu ac wedi cyrraedd i'r entrychion ath frenhiniaeth yn ymestyn i bellteroedd byd. Fe welais hefyd o frenin wyliwr, sanctaidd yn dod i lawr ac yn dweud, torwch y goeden a difethwch chi. Ond gadewch y boncif a'i wraidd yn y ddaear a chadwyn o heiarn a phres amdano yng nghanol y maes. Bydd gwlith y nefoedd yn ei lychu a bydd ei le gyda'r anifeiliaid hyd nes i 7 cyfnod fynd heibio. Dyma'r dehongliad o frenin. Datganiad y goruchaf ynglyn â'm harglwydd frenin yw hwn. Ceid yrru o oedd pobl. A bydd dy gartref gyda'r anifeiliaid. Byddi'n bwyta gwellt fel ich, a bydd gwlith y nefoedd yn dwlychu. Bydd 7 cyfnod yn mynd heibio nes i ti wybod mae'r goruchaf sy'n rheoli teyrnasoedd pobl ac yn ei rhoi i'r sawl a fyn. Am y gorchymyn i adael boncif y prenau raidd, bydd dy frenhiniaeth yn sefydlog wedi i ti ddeall mae'r nefoedd sy'n teyrnasu. Derbyn fy nghyngor, o frenin. Tro oddi wrth dy bechodau trwy wneud cyfiawnder, ath droseddau trwy wneud trigaredd a'r tlodion, i ti gael dyddiau hir o heddwch.
Digwyddodd hyn i gyd i'r brenin Nebiwchodynosor. Ymhen 12 mis, roedd y brenin yn cerdded ar do i balas y Babylon, ac meddai, onid hon yw Babylon fawr a godais trwy rym fy nerth yn gartref i'r brenin ac clod im mawr hydy. Cyn i'r brenin orffen siarad aeth llais o'r nefoedd, dyma neges i ti, o frenin Nebiwchodynosor. Cymerwyd y frenhiniaeth oddi arnat. Cei dy yrru o wydd pobl a bydd dy gartref gyda'r anifeiliaid. Byddi'n bwyta gwellt fel ich a bydd saith cyfnod yn mynd heibio nes i ti wybod mae'r gorchuchaf sy'n reoli teyrnasoedd pobl ac yn ei rhoi i'r sawl a fyn. Digwyddodd hyn ar unwaith i Nebiwchodynosor. Cafodd ei yrru o wydd pobl. Roedd yn bwyta gwellt fel ich, ei gorff yn wlyb gan wlyth y nefoedd, ei wallt yn hir fel plu eryr a'i wynedd yn hir fel cryfangau aderyn. Ymhen amser, codais i Nebiwchodynosor fy llygaid i'r nefoedd ac adferwyd fy synwyr. Yna bendithiais y goruchaf, a moli a mawrhau'r un sy'n byw yn dragywydd. Y mae ei arglwyddiaeth yn arglwyddiaeth dragwyddol, a'i frenhiniaeth o genhedlaeth i genhedlaeth. Nid yw neb o drigolion y ddaear yn cyfrif dim, mae'n gwneud fel y myno a llir nefoedd ac a thrigolion y ddaear. Ni fedr neb ei atal a gofyn iddo beth wyt ti yn ei wneud. Y pryd hwnnw, adferwyd fy synwyr a dychwelodd fy mawrhydi am clod gogoniant fy mrenhiniaeth. Daeth fy nghyngorwyr am tywysogion ataf, cadarnhawyd fi yn fy nheyrnas a roddwyd llawer mwy o rym i mi. Ac yn awr, rwy fi Nebiwchodynosor yn moli, yn mawrhau, ac yn clodfori brenin y nefoedd, sydd a'i weithredoedd yn gywir, a'i ffyrdd yn gyfiawn, ac yn gallu darostwng y bawch. Dyma'r un diw ni. Diolch iddo. Y ganwn ni. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad rhif 21. 21, far glwydd ddew. Daw i'n barchedig ofn wrth feddwl am holl waith dy ddwylo di. Oedd Nebiwchodynosor yn edrych allan ar Babylon ac oedd e'n rhoi clod iddo fe ei hun, yn doedd. Wel, wrth gwrs, yr ymateb pan ni'n cael ein rhyfeddu gan y byd o'n cwmpas ni yw i roi clod i'r arglwydd. A gynnoch ni sefyll nhw'n i ganu mawd yn gilydd.
Fe gyda chi ni geisio'r arglwydd yn gilydd mewn gweddi. O arglwydd mor fawr o'i ti. Does na neb yn debyg i ti. Arglwydd i ni newydd ddarllen yn dair y disgrifiad yna, mae ti yw y goruchaf. Arglwydd, dwi ddim jyst o fod ti yn fawr. Ond arglwydd, ti yw y mwyaf. Arglwydd, ti yw yr un tragwyddo. Ti yw'r un sydd yn teyrnasu beth bythoedd. Ti yw'r un heb ddechrau a heb ddiwedd. Ti yw'r un sydd mor fawr dy fod ti hwnt i ni arglwydd. I ni ddim a'n meddyliau bach ni yn gallu dy ddeall di yn iawn arglwydd. Ti'n rhy fawr, yn rhy ryfeddol i ni. Dad, ti yw'r un sydd yn teyrnasu a does dim byd ti hwnt i ti arglwydd, does dim byd ti ddim yn gallu wneud arglwydd. Rwy ti yn gallu tynnu yma i lawr a chodi draw arglwydd ni di chlywed fan hyn yr rybuddion sy'n cael ei roi i Nebuchadnezzar yn gweld fyna sut roedd y ti yn gallu newid i sefyllfa fe yn syth arglwydd ac Dad, ni'n gwybod mae ti sydd yn goruwch lywodraethu ar bob dim ac arglwydd felly ni eisiau dyfolu di. Wrth i ni ystyried sut un wyt ti. Wrth i ni edrych ar y byd ryfeddol yma o'n cwmpas ni. Wrth i ni edrych arno ni'n hunan fel pobl. Pobl wedi'n creu ar dylun a dy ddelw di. Pobl sydd arglwydd i ni. Mae'r ddynoliaeth yma mor wych mewn gymaint o ffyrdd arglwydd. Ac wrth i ni feddwl am dy gariad di. Yn trefnu ffordd i'n hachub ni o'n pechod. Wrth i ni feddwl am barodrwydd yr arglwydd Iesu i ddod ein mwyn ni. Dad, i ni yn dyfolu di. Yn dyfawrygu di arglwydd. Ti yw'r goruchaf ac arglwydd i ni eisiau cydnabod hynny. I ni eisiau i dy enw di i gael ei godi. I ni eisiau i dy ogoniant i ddysgleirio ac i gael ei weld. Arglwydd, ni'n meddwl am y byd yma o'n cwmpas ni sy'n mewn gymaint o ddryswch, gymaint o mes, gymaint o dywyllwch a drygioni, gymaint o anobaith, gymaint o gasineb. A Dad, ni'n gwybod mae'r hyn sydd ei angen ar y byd yma yw brenin. Y brenin. Y ti dy hun, brenin y nefoedd. Arglwydd ein Duw, ni'n diolch i ti. Dy fod ti wedi dod i'n plith ni ymherson yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch mewn ychydig wythnosau byddwn ni'n cael atgoffa llawer am hyn. Dyfodiad yr arglwydd Iesu. Yr un yna na ddod i deyrnasu am beth. Ni'n diolch bod wedi dod ac wedi gwynebu'r groes mwyn y gogoniant oedd o'i flaen. A ni'n parhau i weddio fel y bore yma arglwydd, nid i'n helpu ni i gyfri'r gost ac i fod yn barod i godi'n croes ni mwyn ei ddilyn ni ac am ddiolch i ti fod yna goron yn disgwyl amdano ni hefyd yn yr arglwydd Iesu Grist. Dad, ni'n diolch am hyn
A wrth i ni feddwl eto heno am teyrnasoedd y byd hwn. Ac wrth i ni feddwl am sut i ni fod i fyw fel Cristnogion. Ni'n gofyn am dy help di. Helpa ni fyw fel dinasyddion y nefoedd. Y rai sydd yn perthyn i ti ac nid i'r byd hwn. Arglwydd helpa ni. I ni angen dy ysbryd glân di. Dad, i ni mor ddibynnol arno ti ym mhob ffordd. A wneud i nawr felly. Dywallt ysbryd i arno ni yn rymus eto. I ni'n meddwl fan hyn am eiriau y brenin Nebuchadnezzar. Dwi ddim wedi deall yn iawn beth sy'n wir am Daniel. Beth oedd yn wir am Daniel oedd fod e'n llawn o dy ysbryd glân di. A dad, ni'n gofyn am yr un ysbryd yna. Yr ysbryd glân yna oedd yr arglwydd Iesu yn llawn ohono. Yr ysbryd glân yna sydd wedi cael ei dywallt allan nawr ar yr eglwys. Dad, rod ysbryd i ni. Os gweli di fod yn dda. Arglwydd, helpa ni nawr. Wrth i ni droi at air di gyda'n gilydd, ro lygyd i ni i weld y rhyfeddodau yn dair di. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni eto. Ni'n mynd i ganu rhif 623. 623 yn y llyfr yma. Am wirionedd boed ein llafur. Am wirionedd boed ein llef. Ni saif dim ond y gwirionedd o blaen gorsedd bir y nef. Y gwir wrth ddew a'r gwir wrth farw, fydd yn elw mwy na'r byd. Arglwydd grasol wrth drygaredd ro'r gwirionedd i ni i gyd. Yn ei sefyll i ganu. Felly ni wedi cyrraedd Daniel pennod 4 ac fel o'n i'n sôn wrthnos diwetha beth sy'n dynnu fan hyn unwaith eto yw digwyddiad mawr, yr highlights os mynnwch chi o ddigwyddiadau ym Mabilon ac yn arbennig ym mhrofiad Daniel a'i ffrindiau, Iddewon yma wedi cael eu caeth gludo. A be ni'n mynd i wneud eto yw edrych ar y bennod a meddwl ein hunan beth ni'n gallu dysgu fan hyn. Fel Cristnogion sy'n byw mewn byd cynyddol, elyniaethus, gwrthwynebus, a beth ni'n gallu dysgu. Dysgu am y byd a dysgu am y ffordd i ni fod i fyw ynddi. Nawr, jyst i grynhoi beth sy'n digwydd yma, achos mae'n bennod cymharol hir. Mae'n siŵr bod y stori'n gyfarwydd i lot ohoni, ond falle ddim i bawb. So, just rhyw recap sydyn. Mae'r brenin yma, brenin Nebuchadnezzar, mae'n cael breuddwyd. Ail freuddwyd i ni'n clywed amdano fe yw hyn. A breuddwyd unwaith eto lle mae e'n ymwybodol fod yna ystyr.
Mae'n ymwybodol, mae'n nid jyst breuddwyd, bod wedi bita gormod o gaws a bod ei feddwl ei ddychymyg yn rhedeg yn wyllt. Breuddwyd sy'n cael ei roi iddo fe mwyn dangos a datguddio rhywbeth iddo fe. Ac ie, mae rhywbeth tebyg wedi digwydd yn barod, ond mae wedi cael y profiad yma o'r blant yw yn siarad gyda fe trwy breuddwyd. A felly, chi'n teimlo bod Nebuchadnezzar ddim y sharpest tool in the toolbox, achos ddim bod bydda'n dysgu i wersi o gwbl, ni'n gweld hynny yn y bennod ei hun, ond hynny yn hytrach nag anfon syth am Daniel, yr un oedd e'n gwybod oedd e'n gallu helpu yn yr achos yma, mae'n dal i anfon am bawb arall gynta, ac yna o'r diwedd mae Daniel yn dod. A mae'r brenin yn egluro'r freuddwyd i Daniel, a'r freuddwyd yn fras yw hyn. Fod yn y goeden mwyaf ac hyfrytach i erioed wedi weld. Y goeden yma sydd yn estyn lan i'r entrychion. Y goeden yma sydd yn hardd ac yn gryf ac yn darparu ar gyfer yr adar a'r anifeiliaid i gyd. A mae'n edrych mor wych, ond yn sydyn iawn, mae'n gwyliwr neu angel yn dod lawr ac yn gorchymyn fod yr goeden yma i gael ei thorri lawr. Mae'n cael ei thorri ac cadwyn yn cael ei roi o'i hamgylch. Mae yna newid, mae'r geiriau chydig bach yn ryfedd ar y darlleniad cyntaf, mae yna newid yng nghalon y goeden yn mynd i ddigwydd, a mae'n mynd i ddioddef am rhyw gyfnod o amser cyn cael ei hadfer. A mae Daniel yn esbonio, pwynt y freuddwyd yw hyn. Mae dyma sy'n mynd i ddigwydd i Nebuchadnezzar. Fe yw y goeden, mae a'i frenhiniaeth a'i deyrnas wedi tyfu i fod y superpower mwyaf yn y byd. Mae pobl yn gwybod amdano fe dros y byd. Mae cymaint o bobl yn dibynnu arno fe. Mae'n wych, mae'n fawr, mae'n gryf, mae'n hyfryd. Ond yn ei falchder, mae e'n mynd i gael ei ddarostwm. He's going to be cut down to size gan frenin y nefoedd. A mae'n obaith yn y freuddwyd y bydd e'n cael ei adfer. Ac eto mae Daniel yn dweud wrtho fe, paid aros i gael dy adfer, mae Daniel yn rybuddio, cymer y cyfle nawr. Newid y ffordd i ti'n byw nawr. Delia efo dy falchder di nawr, cyn bod hyn yn digwydd. Wrth gwrs dyw Nebuchadnezzar ddim yn dysgu, ac yn ei falchder mae'n brolio amdano fe ei hun a'i deyrnas. Mae'r pethau mae i gyd yn digwydd iddo fe, ac yna mae'n profi trigaredd Duw. Nawr, beth i ni'n gallu dysgu o'r digwyddiad rhyfedd yma? Wel, y peth cyntaf fi'n meddwl sy'n sefyll allan yw y siarad balch. Siarad balch. A fi'n sôn wrth gwrs am siarad balch Nebuchadnezzar ei hun. A mae Nebuchadnezzar fan hyn, mae fel petai yn personoli balchder ein byd ni yn dydy. Neu'n darllen ni yn adnod 29. Ymhen 12 mis roedd y brenin yn cerdded ar do ei balas ym Babylon. Ac meddai, onid hon yw Babylon fawr a godais i, hynny, trwy rym fy nerth, yn gartref i'r brenin ac clod i mawrhydu. Cyn i'r brenin orffen siarad, aeth llais o'r nefoedd. Dyma neges i ti o frenin Nebuchadnezzar. Cymerwyd y frenhiniaeth oddi arnat. Gymaint o falchder yng ngeiriau y brenin fyna'n does. Mae'n edrych allan dros y ddinas, mawr, gwych, rhyfeddol yma. A mae fel petai ar yr un pryd yn edrych allan dros i deyrnas yn meddwl am popeth oedd wedi i gyflawni
a mae e'n hawlio'r cwbl iddo fe ei hun, yn dydy. Hynny yw, nid fe yn llythrenol oedd di adeiladu'r pethau yma i gyd. Nid fe oedd yn gyfrifol am y llwyddiant i gyd. Hynny yw, wrth gwrs, yn ei hanfod, mae wedi derbyn y cwbl gan Dduw yn y lle cynta ta beth, ond mae yna lu o gynghorwyr, mae yna fyddin o filwyr, mae yna pob math o bobl wedi bod yn rhan o'r gwaith yma, ond mae yn ei falchder ac yn ei ffylineb, mae yn gosod ei hunan ar pedestal. Clod i'm mawr hydy, fi'r siarad balch yma. Yr ymfalchu yma yno fe ei hun ac yn ei lwyddiant. A hynny, fod e'n gwybod, mae wedi cael ei rybuddio'n barod beth sy'n mynd i ddigwydd i'w deyrnas Yn y pen draw, mae deyrnas mynd i gael ei gymryd drosodd gan teyrnas arall, a theyrnas arall, ac un arall, a mae'r cwbl yn y pen draw yn mynd i gael ei ddinistrio, mae'n gwybod hynny. Mae'n gwybod fod yna deyrnas tragwyddol, teyrnas Dduw yn mynd i gael ei sefydlu, nid teyrnas Nebuchadnezzar. Mae'n gwybod, mae'n rhaid bod e'n gwybod bod yna ddydd yn prysur agosau pan bod fe ei hun yn marw neu'n cael ei ladd, a dyna fydda'r diwedd ar y cwbl o fe wedi ei gyflawni, ond mae dal i ddewis roi ei hun yn y canol. Balchder. Ac wrth gwrs, does dim byd i newid os e. Ni'n gweld fan hyn yn Nebuchadnezzar y balchder yna sydd yn nodweddu y byd o'n cwmpas ni. Mae'n fwy amlwg ynddo fe, efalle, achos bod ganddo fe gymaint o bethau mae yn teimlo mae'n gallu ymffrostio a brolio ynddyn nhw, ond mae'r balchder yna ym mhobman o'n cwmpas, yn dydy? Y balchder yna sydd yn ymddwyn fel bod y byd i gyd yma ein mwyn ni. Ein mawr hydy ni. Y balchder yna sydd yn ymddwyn o ddydd i ddydd fel mae ni yw y brenin. Fel bod y byd fel petai'n cylchdroi o'n cwmpas ni sydd yn y canol. Mae pawb arall, ni'n cwrdd ac yn dod ar ei traws nhw yn ystod y dydd, maen nhw yn extras yn stori neu ffilm ein bywyd ni. A dwi'n Nebuchadnezzar jyst ddim wedi dysgu wers ydy e. Mae wedi cael ei rybuddio, mae wedi cael profion yn barod o'r ffaith mae Duw sydd yn teyrnasu a bod Duw yn fwy grymus na fe, ac eto mae o hyd ac o hyd yn syrthio i'r trap yma o ymfalchio. Ni'n siŵr os ni'n onest, ni'n gweld y balchder yna yn ni'n hunan. Yn sicr ni'n gweld yn dyn ni yn ein cymdeithas ni. Y balchder yna sydd yn dweud, wel, ni'n gwybod y cwbl. Yn edrych lawr ar pobl mewn gwledydd eraill, yn edrych lawr ar bobl mewn hanes, yn dweud, o ie, ond nhw'n gyntefig pryd hynny, ond ni'n gwybod y cwbl. Ni'n llawer fwy doeth, yn llawer fwy clyfar, ni'n iawn am bopeth. Ni'n gwybod mwy nag unrhyw un arall. Y balchder yna yn ein cymdeithas ni sydd yn mynd ati i wneud rhyw arbrofion gwyddonol, a does yna ddim sylfaen moesol, cadarn, mae'r term yna'n does, playing God yn y labordy, yn treol gwthio ffiniau gwyddoniaeth a ceisio pwerau sydd tu hwnt i ni. Yn teimlo, wel na, ni'n gallu gwneud hyn, felly dylswn ni wneud y pethau hyn. Y balchder yna sydd yn ymddwyn fel petai popeth ein mwyn ni. Dyna'r y balchder cyson ni wedi gweld trwy'r llyfr yn dyfa. Os Duw o'i mynd wrth i ni fynd ymlaen a cwrdd â brenhinoedd eraill, byddwn ni'n gweld yr un balchder eto. Balchder. A mae rhaid ni fod yn barod ar gyfer hynny. Dyna'r pwynt i fi'n trio gwneud mewn sawl un o'r penodau yma, i ni fod i adnabod
siwr le mae'r byd yma, beth sy'n nodweddu'r byd, mwyn i ni beidio cael sioc pan mae'r byd yn ymddwyn fel yma. Pan mae'r llywodraeth ni, pan mae y rhai ni sy'n yn awdurdod yn sydyn iawn yn dweud, wel, ni'n meddwl hyn a hyn a hyn, ni'n gwybod yn well, a mae rhaid i chi nawr i rando ac i ufuddhau i ni, dylswn ni beidio cael sioc. Felly, sŵd ni'n ymateb te, pan mae'r byd yn falch ac yn ymfalchuon ddi hi hunan. Beth sy'n fod i nodweddu pobl Dduw? Sŵd ni fod i siarad? Wel, un o'r pethau sy'n fod i'n nodweddu'n siarad ni yw bod ni'n siarad mewn cariad. Mae'r byd yn siarad yn llawn balchder i ni fod i siarad mewn cariad. Drychwch ar adnod 19. Mae'r brenin di esbonio'r freuddwyd. Aeth Daniel a elwyd Beltesazar yn fyd am funud a'i feddwl mewn penbleth. Dywedodd y brenin, pa gadlu'r freuddwyd ar dehongliad y boen i Beltesazar? A tebodd yntau, boed hon yn freuddwyd i gaseuon, a'i dehongliad i ddelynion. Mae ymateb Daniel i fi yn drawiadol. Jyst cofiwch nawr, beth yw'r sefyllfa? Cofiwch pwy sy'n siarad a'i gilydd fan hyn. Mae Daniel yn un o'r Iddewon sydd wedi cael ei concro, a'i caeth gludo. Maen nhw wedi cael eu cymryd o'i cartrefi, wedi mynd i wlad arall a'i gorfodi i wasanaethu. A be ni wedi gweld Daniel a'r bechgyn eraill yma'n gwneud, maen nhw'n ymroi, yn dydyn nhw. Maen nhw wedi gweithio yn galed mwyn heddwch a lles a daioni y bobl yma wedi trin nhw mewn ffordd mor greulon. Hynny, oedd Nebuchadnezzar a Daniel a'r bapur yn elynion i'w gilydd. Ond pan mae'r neges yma'r freuddwyd yma'n dod i Nebuchadnezzar, y freuddwyd yma sydd yn rhybuddio fe o'r farn sydd yn ei wynebu beth yw ymateb Daniel? Dwi ddim yn ymfalchio, ydy. Dwi ddim yn gwatwar. Dwi ddim yn ymateb a dweud Nebuchadnezzar, mae'n syrfo ti'n reit. Dyma mae Duw yn dweud sy'n mynd i ddigwydd i ti, a ti'n llawn heiddiau. Ni wedi trio dy helpu di, ac edrych ar yr holl bethau drwg ti wedi wneud. Ni wedi trio dy rybuddio ti, a ti ddim wedi gwrando, a ti wedi cael dy gyfle, mae'n syrfo ti reit. O na, mae'n drawiadol yn dydy. Ni'n clywed bod Daniel, mae'n mynd yn fyd, dwi'n methu gweud yma'n fyny. Mae'n feddwl mewn penbleth. Mae'n siarad yn dyner gyda'r brenin. Mae'n dweud bod yr neges yma yn freuddwyd ar gyfer pobl sy'n casau'r brenin, yn ddehongliad ar gyfer gelynion y brenin. Hynny yw, mae'n siarad mewn cariad gyda'r brenin yma. Y brenin yma sydd wedi cymryd gymaint o ddiwrtho fe. Y brenin yma sydd yn gyfrifol am gymaint o ddrwg yn y byd. A mae Daniel yn drygarog. Yn siarad yn addfwyn. Mewn cariad. A mae hynny fod i nodweddu ein siarad ni. Fel Cristnogion, i ni fod yn rai sydd yn siarad â phobl mewn cariad. Glywon ni bore yma yn dod am y gost o fod yn Gristion. Clywon ni bore yma fod yna berygl, mae yna bosibilrwydd. Os ych chi'n dilyn yr arglwydd Iesu Grist, byddwch chi'n cael eich gwrthod gan eich teulu chi, gan y gymdeithas, bydd pobl yn eich camdrin chi ac yn cymryd popeth oddi wrtho chi. Mae'n bosib bydda hynny'n digwydd i ni. Ac os yw hynny'n digwydd, i ni ddim jyst fod i dderbyn hynny'n digwydd i ni ac yna codi dwrn ar y bobl yna a poeri arnyn nhw a gweud,
your time's coming. Na. Na, ni fod i siarad mewn cariad. Ni fod i rybuddio mewn cariad. Nawr eto, mae hwnna'n rhywbeth sy'n mor bwysig i ni gael yn atgoffa ohono, achos ar hyn o bryd, un o'r termau ni'n clywed o hyd ac o hyd ac o hyd yw hate speech, yn dyfa. Os ydych chi'n dweud rhywbeth sydd yn brifo rhywun arall, mae'n cael ei adnabod fel hate speech. Ond wrth gwrs, dyw hynny ddim yn wir. Wel, neu le, dyw ddim yn angenrheidiol yn wir. Os mae doctor yn dweud wrth rhywun bod nhw'n sal ac angen tryniedd, dyw hwnna ddim yn hate speech, ydy e? Maen nhw'n dweud e mewn cariad. Os yw adeiladwr neu surveyor yn dod i edrych ar eich tŷ chi ac yn dweud fod yna broblemau sydd angen delio gyda nhw, dyn nhw ddim yn eich casau chi wrth ddweud hynny, maen nhw'n eich caru chi. Mae cariad yn siarad y gwir, a dyma yn trydydd pwynt ni, nodwedd arall o siarad y Cristion, siarad y gwir. Siarad y gwir. Adnod 24. Dyma'r dehongliad o frenin. Datganiad y goruchaf ynglyn am harglwydd frenin yw hwn. Cei dy yrru o wydd pobl, a bydd y gartref gyda'r anifeiliaid. Byddi'n bwyta gwell fel ich, bydd glwyth y nefoedd yn dwlychu. Bydd saith cyfnod yn mynd heibio, nes i ti wybod mae'r goruchaf sy'n rheoli teyrnasoedd pobl ac yn ei rhoi i'r sawl a fyn. Am y gorchymyniadau o boncyff y prenau raidd, bydd y frenhiniaeth yn sefydlog wedi i ti ddeall mae'r nefoedd sy'n teyrnasu. Derbyn fy nghyngor o frenin, tro oddi wrth y bechodau trwy wneud cyfiawnder, a droseddau trwy wneud trigaredd a'r tlodion, i ti gael dyddiau hir o heddwch. Ond y pwynt fan hyn yw, ni fod i'n siarad mewn cariad, ond y ffordd i ni'n caru pobl yw trwy ddweud y gwir wrthyn nhw. Dyw caru person ddim yn golygu bod chi dim ond yn dweud yr hyn maen nhw eisiau i glywed. Ydy e? Yn yr achos yma, bydde wedi bod y peth rwydd yn y byd i Daniel i wneud lan rhyw esboniad, rhyw ddehongliad gwahanol. Gallai Daniel wedi gweud, paid becso dim. Ysym eisiau ti boeni am y freuddwr. Mae'r freuddwr yma yn byty dy elynion di. Maen nhw'n codi lan fel rhyw goeden cryf, ond paid poeni achos ti'n mynd i allu i torri nhw lawr. Na, falle mae dynodd Nebuchadnezzar eisiau i glywed. Bydde wedi bod yn rwyddach o lawer i Daniel i ddweud hynny. Ond na. Na, mae'n siarad mewn cariad a mae'n siarad y gwir. Chi weld mae'n y broblemau mawr yn codi yn does pan i ni yn stopio dweud y gwir. Mewn un ystod dyna siwr oedd yr Israeliad di cyrraedd y sefyllfa o'n nhw ynddi yn y lle cyntaf, nag yfe? Chi'n meddwl nôl, oedd Duw yn anfon proffwydi mwyn rybuddio'r bobl am eu pechod, a beth oedd yn digwydd, roedd yna gau broffwydi oedd yn codi ac yn dweud, na, peidiwch â phoeni, heddwch, mae Duw gyda ni, does dim angen i chi ofni y gelyn, does dim angen i chi boeni am Oedfa'r Hwyr, cadwch mlaen i aberthu, fydd popeth yn iawn, gewch chi fyw fel i chi eisiau, does dim angen Oedfa'r Hwyr. Oedd y bobl yn hoffi clywed hynny. Ond nhw'n hoffi clywed yr gau athrawiaeth yna, y celwydd yna, ac nath hynny ei rhwystro nhw rhag wrando ar y gwir ac Oedfa'r Hwyr a cael dyddiau hir o heddwch. Fel Cristnogion, mae eisiau ni fod yn barod yng ngwyneb balchder y byd i siarad mewn cariad ac i siarad y gwir. A fi'n siŵr mae fan hyn fydd pethau yn dechrau costio'n. Pan byddwn ni yn gwynebu syniadau
newydd yma sydd gan ein cymdeithas ni ynglyn â phobl a rhew a rhywedd a phob peth arall. A pan mae pobl yn dweud, gewch chi ddim dweud y pethau yma, gewch chi ddim cyhoeddi neges yr efengil mwyach. Mae'n hate speech pan maen nhw'n yn dweud y pethau yma, dweud y gwir. Y gwir, sydd ar hydeg yn gallu bod yn ddigon poenus, ond bydd dweud y gwir mewn cariad, rybuddio pobl mewn cariad, fod y pechod yn ddifrifol, fod balchder yn bechod, fod Duw yn cosbi, fod angen edifarhau, fod dydd y farn yn nesau, bydd y pethau yma'n mynd yn anoddach. Bydd ei dweud nhw yn costio. Ond mae'n rhaid i ni, fel Cristnogion i gael yn nodweddu gan y gwir. Fod pobl yn gwybod amdano ni, bod ni yn dweud y gwir, hyd yn oed pan mae'n y ganlyniadau hynny. Fod pobl yn gwybod bod nhw yn gallu ymddiried yn ein geiriau ni, bod ni ddim yn bobl twyllodrus, bod ni ddim yn ie, na, bod ni yn dweud y gwir. Nawr, wrth gwrs, mae'n fwy i ddweud ar y pwnc yma. Felly bydd rhywun yn dweud, wel, os yna sefyllfaoedd lle mae'n iawn i ddweud celwydd, neu yn iawn i beidio dweud y gwirionedd i gyd, ac mae'n wir, mae'n esiampl yn y Beibl yn does, lle mwyn amddiffyn bywyd weithiau, mae pobl yn atal y gwirionedd, ond fan hyn, a yn sicr yn gyffredinol, y pwynt yw, mae Daniel yn mynd i ddweud y gwir. Ddylswn ni fod yn barod i ddweud y gwir wrth ein hoes ni. Nawr pam? Wel, oherwydd, mae'r arglwydd yn abl i weithio mewn ffordd rhyfeddol yn dydy. Yn dod nawr at ein pwynt ola ni, y ffocws yn symud nôl at Nebuchadnezzar. Ac y pwynt ola sydd gen i yw'r siarad newydd. Y siarad newydd, achos mae yna rhyw newid wedi digwydd yn does yn Nebuchadnezzar. Dwchwch eto ar, dechrau'r benod. Yn gyntaf, adnod 1. Y brenin Nebuchadnezzar at yr holl bobloedd a chenhedloedd ac ieithoedd trwy'r byd i gyd, bydded heddwch i chwi. Dewisais ddadlennu'r arwyddion a'r rhyfeddodau a wnaeth y Duw goruchaf am i. Mor fawr yw ei arwyddion ef, mor nerthol ei rhyfeddodau. Mae ei frenhiniaeth yn frenhiniaeth dragwyddol, a'i arglwyddiaeth o genhedlaeth i genhedlaeth. Ac yna, adnod 34. Ymhen amser, codais i Nebuchadnezzar fy llyged i'r nefoedd ac adferwyd fy synwyr. Yna bendithiais y goruchaf, a moli, a mawrhau yr un sy'n byw yn dragywydd. Mae ei arglwyddiaeth yn arglwyddiaeth dragwyddol a'i frenhiniaeth o genhedlaeth i genhedlaeth. Nid yw neb o drigolion y ddaear yn cyfrif dim, mae'n gwneud fel y myno a llir nefoedd ac a thrigolion y ddaear. Ni fedr neb ei atal, a gofyn iddo beth wyt yn ei wneud. Ac adnod 37. Yn awr yr wy fi, Nebuchadnezzar, yn moli, yn marhau ac yn clodfori brenin y nefoedd, sydd a'i weithredoedd yn gywir a'i ffyrdd yn gyfiawn, ac yn gallu darostwng y balch. Mae'n anodd i ni wybod beth yn union yw sefyllfa ysbrydol y brenin Nebuchadnezzar. Yn y penodau blaenorol, i ni wedi clywed yn gweud pethau mawr am ein Duw ni. Ac eto, heb ryw newid amlwg yn ei fywyd. Ac yn sicr, mae yna ddiffygion yn ei ddiwinyddiaethau. Mae yna bethau lle mae ddim yn glir
ynglyn â Duw a ynglyn â phob math o bethau, ac eto chi yn synhwyro ar y pwynt yma fod yna rhywbeth wedi digwydd. Mae wedi dod i ryw brofiad. Nawr, i ni ddim yn gwybod. Un dydd gawn ni ffindio allan. Am nawr, mae hynny rhwngddo fe a'r arglwydd. Ond o leia, fan hyn, ni'n gallu gweld y potensial yn dyn ni. Y potensial i'r arglwydd i weithio yng nghalon y person mwyaf balch, y person mwyaf pwerus yn y byd i gyd, ac mae'r arglwydd yn abl i ddarostwng y balch. Yn abl i'w tynnu nhw lawr, yn abl i weithio yn eu bywyd nhw ac a'i tynnu nhw ato fe ei hun. A fan hyn chi'n gweld, mae yna obaith yn does, wel, i ni gyd, i bob un ohono ni. Mewn ffordd, mae profiad Nebiwchodynosor, yr hyn sy'n digwydd yn y bennod yma, mae'n rhyw fath o ddarlun, mae'n ddigwyddiad hanesyddol, ond mae dyn ni rhyw fath o ddarlun o brofiad y ddynoliaeth yn does. A chi'n meddwl nôl i lyfr Genesis, mae Duw yn creu dyn ar ei lun a'i ddelw, yn ei osod e fel brenin dros y byd i deyrnasu. Ac yn ei falchder, mae'r ddynoliaeth yn troi ffwrdd oddi wrth Dduw, ac yn cael ei darostwng, yn disgyn, yn syrthio i bechod ac yn ymddwyn fel yr anifeiliaid eraill os mynwch chi. Ond yn union fel mae Nebiwchodynosor fan hyn yn cael ei adfer. Mae'n obaith i ni. Does yna neb sydd tu hwnt i gyrraedd Duw. Does neb tu hwnt i'w achubiaeth e. Sa'n gwybod os oes yna bobl a chi'n anobeithio amdanyn nhw. Allan bod yna bobl sydd mewn grym ar hyn o bryd. Bobl yn y cyfryngau, arweinwyr, llywodraethwyr ein byd ni. Pobl chi'n gweld nhw, maen nhw mor falch yn nhw eu hunain, maen nhw mor falch yn eu statws, maen nhw mor falch yn eu pŵer ac yn eu gwlad, a'i cenedl, a'i polisia, a'r holl bethau yma. Felly bod yna bobl i chi'n nabod, maen nhw mor hunan bwysig. Maen nhw'n ymddiried yn llwyr ynddyn nhw eu hunain. Be ni fod i'n neud efo pobl fel yna? Ni fod i siarad efo nhw mewn cariad. Ni fod i siarad y gwir wrthyn nhw gan ymddiried bod yr arglwydd yn abl i newid calonau. Y mwyaf balch. Mae'n gallu newid i geiriau nhw o fod yn rhai sydd yn ymfalchio yn nhw eu hunain i fod yn rhai sydd yn ymfalchio yn yr arglwydd. Ac mae yna obaith hyd yn oed i chi a fi. Diolch iddo. Amen. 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 Ganwn ni eto. Ni'n mynd i gannu o'r atodiad rhif 24. Sôn am rai annisgwyl. Nath droi at yr arglwydd. Golchwyd Magdalen yn ddisglair a Manasseh ddi yn wyn. Yn y ffynon ddaeth o galon Iesu ar Galfaria fryn. Pwy a oer na olchi'r fyne? Pwy a oer na byddaf byw? Ffynon weidlyd pen Calfaria llawn o rinwedd dwyfol yw. Ac ymlaen, nawn ni sefyll i ganu, yn gilydd.
Yn newyddio o arglwydd mawr yw ein diolch. Yn wir, does gennym ni ddim ond diolch i ti. Diolch am dy amynedd, diolch am dy drygaredd, diolch dy fod ti yn darostwng y balch, ac diolch dy fod ti yn codi i fyny pob un sy'n ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n gofyn nawr am dy gymorth di. Helpa ni arglwydd fel dy bobl i siarad mewn cariad, ac i siarad y gwir. A Dad, ni'n diolch dy fod ti yn habl i newid calonau. Dad, bydd gyda ni nawr yr wythnos hon, a mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen.